Ar ran y bobl rydym ni'n ei cynrychioli ar draws Cymru, fe hoffwn ni llongyfarch yn gynnes iawn ar eich penodiad yn Phrif Weinidog Gymru, llongyfarchiadau calonnog. Mae hwn yn gyfnod pwysig i Gymru ac i ddyfodol iechyd a gofal cymdeithasol yn ein gwlad ni. Yn wir, mae pobl ar draws Cymru eisiau gwasanaethau sydd yn deg, yn garedig ac yn hawdd i lliwio. Dyna be maen nhw'n ofyn am. Mae nhw eisiau gweld cymorth yn gynharach, gofal gwell wedi gydgysylltu a gweithredu ar yr anghydfoddoldebau sy'n parhau i lunio iechyd a chyfleoedd bywyd pobl. Maen nhw hefyd eisiau gwybod bod eu llais nhw yn bwysig, nid fel ôl feddwl, ond fel rhan o'r ffordd y mae penderfyniadau'n cael eu gwneud yng Nghymru. Yn Llais, da ni'n edrych ymlaen at weithio gyda chi a'ch llywodraeth yn yr un ysbryd. Rydym ni'n credu bod newid parhaol yn digwydd pan mae llywodraeth, gwasanaethau a chymunedau yn gweithio gyda'i gilydd, a phan fydd profiadau gwirioneddol pobl yn helpu i liwio blaenoriaethau o'r dechrau. Da ni'n dymuno dda i chi a'ch llywodraeth yn y gwaith sydd o'ch blaen, ac rydym ni'n gobeithio mai dyma benod newydd i Gymru, lle mae pobl yn teimlo i bod nhw'n cael eu clywed, i parchu, ac yn cael eu cynnwys wrth adeiladu gwlad, iachach a thecach. Mae'r gwaith yn cychwyn. Pob dymuniad da.